ver esta pedazo de fresa. Y lo compró aquí, estamos en casa de mi abuela, como siempre. Y estaba abajo en la frutería. Sí, pues Daniela, ven. Pon la cabeza aquí. Pon la cabeza aquí. Es como... No. Es muy grande. Y mira que rica. Ah, chicos, pues si no lo sabéis, estamos grabando en un vídeo con un móvil nuevo, mirad. Uy, se ha movido. Esto es el nuevo. Que no está la etiqueta, es que le acabamos de... Ya, es lo que hay. Bueno, chicos, lo vamos a grabar, ¿vale? Venga. Aquí con el trípode, molón. A ver, Dani, enciende el grifo. Vamos a primero a enjuagarla. Y por tu parte. Y quítale las hojitas. Sí. Porque no somos caballos. A ver, cógelo, corre. Vale, ya está ahí. Cojo una toalla. ¿Una toalla? Hombre, si quiere una toallita. ¿Quieres tú, no? Qué muy chato. Bueno, lo corto, ¿vale? Mejor tú no, Daniela, que tú la puedes liar, ¿vale? Un bacana. Vale, me da miedo. No, chicos. Sí, lo rompo. Vale. Qué satisfactorio. ¿A ti? ¿Qué todo es satisfactorio para ti? ¿Para usted? Mira qué color rojo tiene esto. Vale. A ver, vamos a probarlo. Ay, chicos, eso parece pesadilla en la cocina. Venga, ¿lo puedo morder ya? No, espera. Ahora de 3. Ay, cómo huele. Espera, que quiero que... Ustedes- Uy, perdón. ¿Ustedes saben esto, no? ¡Ah! Casi se me cae el móvil. Casi se cae el móvil nuevo. Es que, a ver, ¿te imaginas que pongo aquí y lo leéis, chicos? Venga. Ahora es No, cuando lo mirad pongo. también por el espejo si queréis. Espera. ¿Está la fresa? Espérate, Daniela, espérate. Que lo quiero hacer contigo. Bueno. La fresa. Espera, le voy a cortar esta parte. ¿Vale? Porque no se come. O esa Ay, que... chicos, mirad esto. Es que es increíble. Es muy petit. Es muy petit. Pero ¿cómo lo has cortado? Que corta fatal. Ya, la vida es dura. Esto es más rojo que el mío. Ah, no. Venga, vamos a darnos un beso así, Daniela. Bueno, Daniela, vamos a dejar de tonterías. Vale. Venga, ponte ahí, en 3, 2. María, María, ¿Cómo está? queremos nieto, ¿Cómo está? ¿eh? Qué rica. Vale, me toca a mí. Queremos nieto. No. ¿Tú me dices? Ya. Mmm. A ver, me lo puedo comer ya entera. Es que, mira, me lo voy a morder por la punta, ¿vale? Mira el zumo. ¿El qué? El zumo. El zumo. Ahora lo tenemos que hacer con otra fruta. ¿Eh? Pues lo tenemos que hacer con más fruta. Está todo. Una banana gigante. Tiene que venir debajo de la casa de mi abuela. No a comprar la fresa. Aunque no sé si Espera, la voy a Daniela. comprar en el Un mercado. momento, Daniela. Chicos, tardo más y menos, ¿vale? No hay menos. Daniela, tú habla de algo, ¿vale? Chicos, ustedes si tenéis, no podéis poner en los comentarios, perdón. Está muy rica la fresa, abuela. ¿Eh? Está muy rica la fresa. Con esto está más bueno. Con esto está más bueno. A ver, dame un trozo. Enséñalo. Es un bombón de chocolate. A ver, voy a poner un trocito, ¿vale? De nuestra abuela. Bueno, lo he hecho yo, ¿eh? Lo he hecho Bueno, yo. pero la receta es de la abuela. Mira, es cereal. Mirad. Ahora quédatelo adentro. Oh, mi mano, chicos. ¿Qué es esto? Daniela, mírate la boca. Ya me puerca comiendo así. A ver si hago así. No, qué fatiga. Está rico. Bueno, chicos, si os ha gustado el vídeo... No, vamos a probar estas dos cosas una vez. A ver. Hemos bajado. Bueno, chicos, si os ha gustado el vídeo, suscribiros, like y Qué rico. adiós.